Moğol Devriye Birliği komutanı. Ertuğrul Bey'in otağına böyle giremezsiniz. Sen kim olursun da beni durdurursun? Ha? Bu obanın beyi Ertuğrul sen misin? Siz kimsiniz? Karşınızda Moğol Devriye Birliği komutanı var sizin. Böyle paldır küldür otağa girmek ne ola? Önce bir sofrana oturalım Ertuğrul Bey. Bu toprakların sahibi artık biziz. Sizse koca bir hiçsiniz. Bunu aklından çıkarmayasın Ertuğrul Bey. Artık toy veremeyeceksin. Nökerlerinle oturup karnımızı doyuracağız. Şimdi dağılın hepiniz sofranın başından. Gece de otağınızda kalacağız. Otağı tez boşaltasın. Bu güzel avrat da bize hizmet edecek. Gel bakalım şöyle. Bunun bedelini ağır ödeyeceksin Ertuğrul. Siz benim elimi kestiniz. Biz de senin kafanı keseceğiz. Bedelini ödeyeceksin. Tuzak kaptan! Atlar! Ertuğrul! Kardeşimin elini kesmiş. Senin yüzünden öldü. Kardeşinin elini kestim, akıllanmadınız. Hadi şimdi göster bakalım yiğitliği. Kardeşimin intikamını yerde koymayacağım. Şimdi senin akılsız başını keseyim de. Saldırın nökerlerim. Haydi Allahu Ekber!
Sana kardeşimin intikamını alacağımı söylemiştim Ertuğrul. Sonra bütün obandakilerin kalbini sökeceğim. Oğuz! Artlerin yarasını sar! Bu o Moğol komutan. Kardeş beyimizde ok yok idi. Kim vurdu bunu? Bu oklar kimindir kardeş? Kardeş bir şey diyesin hele. Bu da öldüyse beyimiz nerededir? Bu oklar kimindir bilmem lakin. Beyimizi bulmadan dönmeyeceğiz. Anlaşıldı mı? Hadi Alper! Haydin, haydin, haydin!